Nkauj Faaj, ntshai nyob no vim yuav tawg ces tawg, wb mus ua ntej tawg kais tuaj. Nyob tsev los puas? Yog, koj tuaj los me ntxhais? Yog. Los muab tau nyob puag ntawm nuav. Me ntxhais, koj tuaj no koj lam tuaj tshaav puag xwb los koj muaj num dlaab tsi tuaj tshaav koj li tuaj ne? Puas, lwm lwm sab li lam tuaj rau koj nyob kuv hlo lub caij lub nyoog xwb os. Me ntxhais, muaj kev lwj sab dlaab tsi los tub tuaj txug koj ces thaam quas tawg qha rau puag saib puag paab los ib zaaj tswv yim dlaab tsi rau koj tsi los mas me ntxhais. Puas, tes cas tuaj li plag ntshis xwb es kuv tus yawg ib co nyag mus nyag caag li lawm, rov qaab los nrug neej tsaa nyob los neej tsaa ntsis nyam li, tes yog yuav ua cas ua li os puas. Ntuj, taag quas ncuab ne me ntxhais, koj tsi nam paub xwb me ntxhais. Pav li kws koj pav koj ces kuv laug taag no lawm kuv paub taag lawm os mog. Ua li kws koj has koj ces lub neej nkauj faaj koj ces tsi zoo ua. Ntshe yog leej twg tsi tau ntsib dlua, leej twg tsi tau pum dlua ces has li mus ua nkauj faaj xwb os me ntxhais. Leej twg ntsib dlua kev ua nkauj faaj lawm ces kev ua nkauj faaj ces lwj sab tshaaj plawg. Ua caag xwb nkaus li kws khob nam dlej no kuas puab muab nruav rau nrov rooj lawm ces rov lug ces puab tsi hlub li os mog. Rov lug yog puab tsi hlub li lawm es xwb tug dlaab tuag tshaib tuag nqhis no kuas puab tub tsi haib tsi laig yug lawm. Yug moog lawm ces yug rau hau quas ntsoov saib tuaj yaav tom ntej, yug nrug yug tug quas yawg moog ua noj ua haus, rau sab quas nrau rau lub luag qoob luag loo xwb has li los noj los haus xwb me ntxhais. Lub neej ua nkauj faaj ces koj rov lug nrug luag nyob es ib yaam koj ua zug noj xwb os mog. Es khaws puv tej lug coj moog ua neej has li los lub zoo neej xwb hos. Tsi khaws puv tej lug no coj lug ua neej ces koj txuj kev moog ua nkauj faaj koj has tas puab ntaus ib nrig xwb los nim khib khib koj, es koj yuav moog ua ib zag nkauj faaj. Puab tsawm koj ib kaug xwb los nim khib khib koj, es koj yuav moog ua ib zag nkauj faaj. Es txuj kev ua nkauj faaj ces tsi zoo ua mog, koj yuav moog txhawb koj tej tais dlaab tej nug lub neej kuas nplua nuj xwb os mog, hos koj lub neej ces xwb cub tawg kuas koj tub muab ntsaub los lawm los koj tsi ntsaub rau kuas nyig caj moog. Koj yuav muab thau naj nub thau rau kuas nyig tuag nyig hu xwb ces koj lub neej ces caum tsi cuag luag ib zag li os mog. Lub neej ua nkauj faaj ces yog moog ua zug noj xwb na, ua ib nub noj ib nub, ua ib pluag noj ib pluag. Es koj moog muab ib nraag lug rau luag, koj luag xyiv faab ces koj los noj ib pluag, luag tsi xyiv faab los koj tsi muaj plhus moog rau noj mog, koj lub neej moog rau yaav tom ntej. Yug moog moog lawm yug tuaj txug yug neej yug tsaav ces tsi cuag li kws yug ib los ib txhis nyob mog. Kuv tub mej sau sab quas zog mog, caag es yuav tsi sau sab moog ua lub neej li hos. Yuav kheej has txuj kev ua nkauj faaj li ko. Zoo tsi zoo yog yug nkauj txhaav qab nrog txhaav noog has li zoo. Hlub tsi hlub los yog yug nkauj txhaav qab nrog txhaav noog has li hlub. Ib leeg los ib txwm hlub caj hlub tuag ib leeg, thaum koj muaj 14 tsib xyoos kuv muaj 14 tsib xyoos es yeej los koj hlub kuv kuv hlub koj es koj txaus sab rau kuv kuv txaus sab rau koj es has li moog ua lub neej. Txawm tas sis ntau sis tshis taag los muab tsuj ntiv rau huv kuv taw xwb mog, tsi xob muab coj lug khaws rau huv lub sab moog ua kev lwj sab, ua kev chim sab tas caag nim tsi zoo ua li thaum ua nkauj ua nraug ua caag yuav loj nim yuav phem taag npaum no npaum u no ces tsi lo li os mog. Ua cas yug tug nplai hab yug lub qhov ncauj kaug nav ib los ib txwm yeej los txawm ua cas tej thaum yug tseem tus ua ntshaav lab qus vog tseem mob mob ob peb nub. Yug tug yawg hab yug yuav caag tsi muaj kev sis tshis sis ntau no me ntxhais, muaj theem muaj muaj kuas ib yaam li kws cwj tais sis dlug xwb, zoo taag los zoo taag xwb. Es tsi xob xaav tas yuav moog ua nkauj faaj nkaus nkaus xwb. Es has li txuj kev lwj sab no kuas tsi lo li me ntxhais, yug moog ces yug moog taag tsheej nub ki ces puab has li qhwv ib pob su rau yug mog. Yug nyob huv zej huv zog los yog yug nyob moog ib nyuag teeb sij hawm kev ces puab tsi qhwv ib pob su, yug moog txhawb puab nplua nuj xwb. Yeej los yus mus khwv thaum ces yus los noj thaum hov, yus lub ncauj nyob hov yus los noj, yus lub plab nyob ces yus los noj xwb. Es yus sawv kev quas tsev mus ces puab tsuas yog xob lus nyias kws tas moog ces ua neej tsim txaj ntshiv mus rau rau sab mus khwv has los noj peb tau kev tuaj no xwb hos. Puab tsis qhwv ib pob mov su rua yus li os mog, es tu tu sab, es tsis txhob mus ua nkauj faaj ib zag ntxiv li lawm, es yus rau rau sab khwv, es yus txiv dlaab ces nyob sau nthaab, es yus nam tais ces nyob tom huv tsu. Yus tej nyuag tshaib yus mus has kag mov yus tej nyuag noj, yus mov taag huv lub tsu huv lub lauj kaub yus mus yawm kag nplij sau nthaab lug coj lug tuav coj lug ua noj xwb. Es zoo caj zoo tuag li lawm, es yus muab yus tus yawg saib tsim txaj quas ncu. Yus tus yawg yog yus ib leeg tij li tag tag, yus yog puab ib tug kwv. Es yus tus yawg ntau ib zaaj los yus yuav tsawg ib lus, yus tus yawg ntau ib lus lawm los yus yuav tsawg ib zaaj, es tsis txhob luj sab lwm qi. Ua li hov coj lug ua neej ces tsis zoo, ua li hov coj lug ua neej ces lub neej tsis vaam meej ua li luag teb luag chaw ib zag li. Es yus txawj txawj xaav, es yus xaav hov paug rua hauv ntsis, es yus xaam zoo zoo, es yus li moog ua yus lub neej lawm ces yus moog ces ib leeg txawj txawj hlub ib leeg os. Yus tsis txawj hlub li ko ces yus tuab lub ncauj tuab lub cev moog ua nkauj faaj los yus moog ua zug noj. Ho yog yus muaj tub muaj nyuag lawm yus rov qaab moog los hnub kws yus tej tub tej nyuag muaj mob plab dlag hau, yog ua txhuj ua txhoov xwb ces puab los tsis has caag rua yus tsis tu sab li os me ntxhais. Ho yog hnub kws ib pas nqug tsis lug lawm tag ces puab tas muab koj tus nyuag koj thaj rua tom tog tsev mas, mej mus nyob tom tog tsev es zoo ces li lug ho tsis zoo tsis txhob coj lug tsev ces puag peb dlaab peb qhua no ne me ntxhais. Ces luag has tej lug no es txog txog yus xaav khib khib yus. Ho yog yus tuab lub ncauj tuab lub cev los yus mus ua puab qhev zuv qab zuv npua mus rwg dlej rwg tawg, loj zaub tsag zaub txhu rua puab ces zoo caj zoo tuag. Ho yog hnub kws yus muaj kub cev quas lawg yus muaj mob plab dlag hau ces puab tas koj tsis thov zoo ces koj tub moog ib zag rua sau lua lug lawm ces koj tsis txhob nyob nyob hauv peb tsev, koj nyob tom tej tog tsev los yog pw tom tej txhaab tej, koj nquag thaum twg koj mam lug no ces tu caj tu tuag yus sab li xwb. Es muab tej no coj lug xaam thoob xaam thawv tsis txhob ua ua nkauj faaj os mog. Txuj kev ua nkauj faaj ko ces lam ua coj lug lug lub naj lub xyoo, lub hnub lub nyoog xwb es yus nplaam noj nplaam naav xwb. Es luag tseb nplij es yus moog ua nkauj faaj los yus moog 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 ib xyoos, yus tuag tshaib quas nplo xwb, yus lug ces luag muab luag tej nplij tseb taag. Yus moog moog ces luag muab nplij muab pob kws nthua taag lug txug ces yus li dlaaj quas nruv ces yus nplaam hlo ib cim hab ces yus yuav tshaib ib xyoos hab. Ces yus lub neej yuav tsis cuag luag ib zag li, yuav lawv tsis cuag luag li. Yus lub neej ces yeej los tsis muaj ib hnub kws xws li kws lub qeb ntais no kuj yuav nci nto sau nthaab los sau tsev li os, yeej los txug ib qeb ob qeb hov poob rov lug, ib qeb ob qeb poob rov lug xwb ces tam neej no ces yus tsis nplua nuj ib zag li, yus tsis nrug luag muaj tsaj muaj txhuv, tsis nrug luag muaj nyaj muaj txag coj lug yoom ib zag li os me ntxhais. Es lub neej nkauj faaj tsis zoo ua li os mog. Kuv ua puag, kuv laug taag muaj plaub tsib caug xyoo li nuav es kuv li mam xaam loj es lub neej ua nkauj faaj ces ca hlo li xwb os, tsis txhob mus ua nkauj faaj ib zag ntxiv li. Yus mus ua nkauj faaj ua caag luag tug luag txawj xaav ces luag has tas tug hov yog muab lug dlaim ntawv peg ntuj tsis zoo lug ua nkauj faaj es nyias has li ua nkauj faaj ua luaj hov quas dlag li xwb es xwb peem nyias. Luag tug luag tsis txawj xaav ces tug twg pum dheev los yus nyob ze ces puab taw ncauj has tas tus kwv theej ua nkauj faaj yog tug hov ne no. Yus nyob dlej ces puab has tas yog tug kws hnav dlaim tab lab lab los yog dlaim tab ntsuab ntsuab los txaij txaij tid ne, es tug ua nkauj faaj yog tug hov. Es ua coj ua tuag nkauj faaj es mej saib zoo zoo tsam tsis tham mej tej yawg os no ces luag muab luag tej quas yawg lug rua yus. Yus mus ua nkauj faaj ces yuav muaj ib tug hluas nraug tas tuaj tham yus no los me ntxhais. Yog tas yog luag tej quas yawg lawm xwb os, luag li has tas, ub, peb mus saib tus pub nkauj faaj hab kam tham peb tsis kam no xwb. Ho luag tej tug kws luag tsis muaj tub tsis muaj kiag luag yuav yus mus ua luag nam yau mus ua dlev roog ntsuj no ne me ntxhais, ces khib khib yus li. Yus txawm mus yuav lo tus zag ncauj ntxiv muag, tus twg muag cig tawv los yog yus tus nkauj txhaav qab nrog txhaav noog es hlub caj hlub tuag li xwb es mus ua lub neej kws nam txais tog txiv txais ntoo ces ua li luag tej laug kheej ha tshav ntuj nrog qab ha xwb os mog, tsis muaj hnub kws zoo tshav ntuj lug li kws yog yus nkauj txhaav qab nrog txhaav noog na. Es puag ntua npaum no rua kuv tub mej rov qaab mus rau hauv ncoo sab sab li rua xaav ob peb hnub ob peb hmos saib tas yog ua nkauj faaj li koj li tim kev lwj sab no los puag tub tsis pum qaab has koj ho. Yog koj tas yuav rov qaab mus nrug tug quas yawg nyob es ntshe lwm hnub es luag has li hlub yus taag npaum hov no los coj rov qaab sau sab quas zog coj rov mus ua rua tej tub tej nyuag noj ho yuav rov qaab mus khwv npaaj yus lub cuab lub yig, yus lub neej has xws luag mog. Ces ua tsaug ntau koj cov lug nyaj lug kub os puag. Es txij hnub no mus ces kuv mam muab koj cov lug coj los tsim kho kuv lub neej os.